Ro do hami dison amang mangadopi. Ala mungkin ra na iboto do ra ahu marga Naibaho ra, asa gabe tong ro undangan tu hami na rangku sa grup Sehati. Jadi grup Sehati on na niuluhon ni amang Darwin Simanjuntak, calon DPD 2029. Mauliate ma di Tuhan di las ni rohamuna i amang, las do tong rohanami, i ma ianakkonta naung manjalo pamasuon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Alani dohononnami ma tu pahompunami, asa bintang na rumiris ma ombun na sumorop, anak pe hamu riris, boru pe hamu tong torop. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni harangan, badanmu tu na so jadi sirang, sai tongtong ma didongani Tuhan. Nang tu laenami, ba tangiang ma tatogu-togu i amang, asa anggiat nuaeng ianakkonta on gabe jolma sitiruon tu haduan. Asa martamba-tamba angka las ni roha hita tu joloan on, jala siganjang umur ma hamu. Sahat tu na mangiring-iring pahompu, dohononnami ma songon situatua. Andor harungkap ma togu-togu ni horbo, anggo haditi togu-togu ni lombu. Penggeng saur matuamu, pahompu, pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat be ulaon sadari on, ulaon parsaripeon naung pinasada ni Tuhan sian jorona i, sahat ma hita luhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma amang hata sian hami sian grup Sehati, molo pe ndang boi hami annon sahat tu na mangihuthon pangujungan ni acara on, santabi godang amang, memang adong dope tong ulaon las ni roha sidalanannami. Kebetulan do tu Sikupang nang. Jadi alani marsantabi hami sahali nai. Parmusiknami, naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami, baen damang ma na hombar tusi. Iye. Iye. Jadi ito lae, dison hami ro do hulahulamuna saluhutna, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Uli las ma rohamuna. Dohot do hami marlas ni roha, mulai sian na manogot ni ari sahat tu apala di tingki on, mardalan do dohot denggan. Martinangi do Tuhanta i sude di tangiangta, ndang adong na hurang. Sude do singkop dibaen Tuhan i, hamu pe na marhulahula boru, rap marsipaolooloan do hamu di na mangulahon i ma adat sihabatakonta. Jadi dison ito, molo tung pe na ahu nda gabe mangkatahon, naung sude ma hami mangkatahon lae ito da. So tung gabe mangkurangi holongmu tu hami hulahulamuna. Jadi ito, tung mansai las situtu do rohanami, dung sahat tu hami tutu boaboamuna, di na laho marhasohotan ma tutu berenami, i ma tu berenami Silitonga. Tung mansai las do rohanami. Jadi ito, alani do pasahatonnami tu hamuna. Di na marsogot haduan pe, di na marhehe muli pe hamuna sian tano parserahan on tu bona pasogit, tangiangnami sian hulahulana, sian hulahulamuna. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan di pardalanan sahat tu bona pasogit, jumpang sude do angka keluarga di bagasan hahipason nang las ni roha. Jadi tongtong do dohononnami tu itonami songon hata ni situatua, andor halungka ma inna tutu togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma laenami dohot ibotonami, sahat tu na marompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi dison tutu tu berenami na dua. Ndang pola ganjang dohononnami bere. Nunga dibereng hamu songon dia sangapmuna dibaen sude natuatua di ulaonmuna di apala sadari on. Ingot hamu ma i, gabe i ma baen hamu bohalmuna di na mambentuk rumah tangga na baru. Dohononnami do sian hami tulangmuna saluhutna, i ma na adong di udurannami on, na marrumah tangga on ndang adong na tamat bere da. I do pangidoannami tu hamu, buang rasa ego. Ingkon rampak tu dolok tu toruan do hamu na dua, Na gabe rumah tangga sitiruon ma hamuna di na humaliang tarlumobi nang di jolo ni Tuhan. Jadi molo adong sogot adong tingkimuna, ro hamu tu bagasta. Adong do hami tulangmuna dua di Pulo Batam on, sada ma i di Piayu, au ma di Batu Aji. Jadi sarupa do hami, tung pe na gabe molo disungkunhonon simatuamu, hami memang bapa na marhahamaranggi, kandung. Nah, jadi ndang adong marimbar i amang hela da, bere da, amang hela. Jadi i ma pangidoannami tu hamu, tu na dua berenami, bentuk hamu ma rumah tanggamu na uli na denggan, gabe sitiruon da bere da. Takut akan Tuhan. Jadi dison pasahatonnami ma tutu songon parbue ni holongnami tu hamu na berenami, songon ulos na ganjang, ulos na tonggo, ulos torop rambu. Ganjang ma tutu begeonnami barita las ni roha tu joloan ni ari on sian hamu berenami. Asa tung tamba ma tutu di hamuna angka pasupasu. Tonggo ma tutu pamatangmuna di na mangalugahon rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Asa tung gabe las situtu ma roha ni natuatuamuna marnida rumah tanggamuna. Ima tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Sai tubu ma di hamu anak na boru na riris, tung boru pe nang torop. Ima tutu. Sahat-sahat di solu ma sahat di bontean, sahat ma tu Tigaras. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi ison nang pasahaton na, oh. Pasahat hami ma, adong nang pasahaton ni tulang tu hamu na bere, dipasahat hami ma tu abang nang. Jadi di berengku, berenami Yuni, selamat berbahagia ma berengku. Songon i nang berenami Silitonga. Bangga do hami bere dohot mamereng bapakmu dohot omakmu da. Pasikolahon do hamu sude angka berenami, sai anggak ma tutu. Tor tumibu dapot parkarejoan angka berenami si Aldi. Songon i nang ibotongku dohot laengku, semangat ito, semangat laengku. Pasikolahon angka ibeberenami na tolu nai. Jadi dison, Yun, pasahatonnami ma ulos sian hami tulangmu. Kayak dibilang tulang tadi, dua tulang di Batam ini, satu ibotom, anakku, hami ma di Siantar. Ini tulangmu, ya. Jadi las ma roham, dos pe na boha ulosnami, ala unang bereng sian rupana, alai bereng ma hami ni angka tulangmu na pasahathon ulos di botari on. Sai anggak ma tutu, Tuhanta ma tutu na mangaramoti hita sude. Sai tongtong ma ho hatop berenami iliti andormuna. Sai las roha ni bapakmu dohot omakmuna da. Mauliate ma. Selamat berbahagia ya, Nang. Kami bangga dengan kalian. Baik-baik. Mama sama bapak berusaha menyekolahkan kalian. Kami sangat bangga. Terus terang aja ya. Bangga kami melihat bapak sama mama. Kau orangnya baik. Semogalah sesudah berkeluarga lebih baik dari itu lagi. Ndang hubege hami asing ho mangkatai, asing pangalahom, tidak, tidak pernah. Jadi lebih baik dari situ ya, Nang, setelah berkeluarga. Biar bangga kami mendengar beritanya, dan mama sama bapak pun dengan senang hati melepaskanmu ya, Nang. Cuma kau perempuan satu-satunya, ya. Demikian juga bere kami yang dua lagi, yang tiga lagi. Bangga do hami, ipasikola bapa do oma i. Cap jempol. Jelas deh, cap jempol. Dan kalian pula baik-baik, ya, sekolah. Tidak ada pala yang diurus-urus, harus gini, harus gini. Jadi kalian baik. Jadi kami sangat bangga tulangmu dan tante, semua nantulang di sini, sama tante, sama tua, semua keluarga besar Ompung Roni bangga melihat mama sama bapak. Jadi sai anggiat ma tong do songon na didok ni laemu nangkin, tu amang bao dohot eda dison. Sai penggeng sari matua ma hamu tutu paihut-ihut angka berenami, ianakkonta on sude. Penggeng saur matua sahat tu na marnini tu na marnono. Ima tutu. Hamu do nomor dua do hamu boru di keluarganta. Alai parjolo do ho marpesta sian kakakmu, ya. Parjolo do ho antong kakakmu, baru dung tamat kuliah, karejo si Niel, ndang marpesta dope. Alai ho nga marpesta. Ya. Iya. Kakakmu, ho parjolo sian kakakmu. Jadi bangga kami. Sehat-sehat ma hita tu joloan ni ari on. Selamat berbahagia lah ya, Nang. Ya. Jadi, ala naung jumpang ma tingkina tutu, dison pasahathon ulos ma hami sian hami tulang, nang songon i nang ompung. Horong ompung semua, ya. Jadi, di hamu parmusik nami. Santabi jo, raja nami, di hamu hula-hula nami, saluhutna, nang tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihut nami. Podamuna i do na tongtong huingot hami, mememuna i do tu hami pargellengonmuna. Molo ro hula-hula, tulang, nang saluhutna na pinarsangapan, di na mamboan tangiang pasahathon angka parbue ni holong. Tama ingkon baenon do rohana marbunga-bunga. Raja nami, raja bolon. Molo tung on ma tingkina, dison ma nang pasahaton nami. Molo sian hami marpangidoan, mamereng hita di partingkian. Anggo roha nami nian ingkon marbunga-bunga do tanganmuna i baenon nami. Alai ala ni partingkian raja nami, molo tung holan rohamuna i hubaen hami marbunga-bunga, marhite na surduk tangan nami manjalang hamuna saluhutna, dung dipasahat hamuna parbue ni holongmuna tu beremuna dohot ibeberemuna. Adong do hata ni na matua na mandokkon raja nami, ndang sundat inna pudung ia so sangkot gabe balia. Ndang sundat inna uhum dohot adat, molo tung sijamaon ni tangan na so sadia. Raja nami, raja bolon, molo tung holan tangan na surduk hami ro manjalang hamu, pasangaphon hamuna saluhutna horong ni hula-hula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihut nami, nang saluhutna hula-hula nami. Asa dohonon nami songon hata panimpuli, hata ni situatua i, asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma pe pangarahutna. Molo tung so sadia pe raja nami na boi tarpatupa hami dalan nami palashon rohamuna songon dalan nami manjalang hamuna, uli las ma roha ni raja i. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma gondang na partusi, siribur-ribur i ma baen hamu. Ida. Ramba dia, ramba muna dai torio-rio, ramba naposo, marga dia, marga muna dai touso-uso, na so umboto. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ianggo ramba nami dai do parasara, ia paroha. Ianggo marga nami dai do inanana, paboa-boa. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ye. Ramba dia, ramba muna dai torio-rio, ramba naposo, marga dia, marga muna dai touso-uso, na so umboto. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ala timpang, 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 toro rabaya, ala rudeng, rudeng, rudeng empung. Ianggo ramba nami dai do siganjang-ganjangi. O dongan, dongan. Dison hami marpugu. O dongan, dongan. Jumolo hami marsantabi. O dongan, dongan. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. Iyo, hebat sana tulang. Aduh, iya. Iya, bah. Sudah. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. Mardaga ma marigi, o dongan, dongan. Mardaga hariara, o dongan, dongan. Horas Tondi Parigi, o dongan, dongan. Mardaga ma juara, o dongan, dongan. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. RT ni RT, si bungsu ni hutang. Ise na binereng, si boru ni tulang. Ya. Ido, ido, lea, balea. Ai, sudah. Waduh, beda. Hei. Pada. Iya. Horas. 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 Iya, uduti hamu ma tulang. Nanti lain, nanti lain. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu keluarga besar Raja Silitonga. Gabe, gabe, tulang. Amangboru nami. Gabe, tulang. Nunga sahata hami horong ni hulahulamu na marhahamaranggi dohot tulangmuna, sada inna silompa gadong, dua silompa pudi. Gabe, tulang. Holan hami tulangmu pe na mandokkon hata hagabe hata pasu. Sude ma hami dapotan uli. Gabe, tulang, gabe. Alani, parjolo ma hupasahat hami tu para tulang suhut. Ala adong do tulangmuna suhut di Batam on, sian Aek Nauli Sipahutar, hupasahat hami partingkian tu hamuna. Pardos roha ma hamu. Adong parmulaan di berengku, alana au ndang pola malo mangkatai, apalagi umpama ndang adong huboto nanggo sada. Sada na hupesan tu hamu. Alana perjuanganku kehidupan do. Memperjuangkan kehidupan sarupa dohot na sikola. Sian TK, SD, SMP, SMA sahat tu perguruan tinggi. Molo di ekonomi, perguruan tinggi on sudah mapan. Capailah kehidupan yang mapan. Jadi, sai horas-horas ma hamuna, bere. Tubuhon anak dohot tubuhon boru hamu, sioloi poda tu hamuna natuatuana muse dohot tu angka ompungna. Apalagi antar tu hami tulangmuna. Jadi antar songon i do hata sidohononku, ndang pola godang. Sai tiur ma langkamuna mandalani parngoluanmuna, diramoti Tuhanta hamuna sahat tu na sarimatua. Botima. I ma tutu. Adong dope tambaanmu? Di bengkok, rap di bengkok hamu. Songon i ma dohonon di laenami dohot ibotonami. Tangkas di bagasan sadari on, di na marlas ni roha hita di na mambuat pahompunta, pahompunami tu bagas ni joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu parbagason na sian Tuhanta pardenggan basa i. Alani do lae, ito, ro hami apala di tingki on. Tung las situtu rohanami, nang songon i halak lae dohot ito, sai ganjang ma umurmuna, paihutihut pahompunami on, penggeng sari matua ma hamu paihutihut tu pahompu. Nang songon i di pahompunami, selamat berbahagia ma di hamu pahompu. Sai sada ma rohamu di na mangalugahon solumuna. Molo angka na markeluarga on do ndang adong na tammat pahompu. Molo sada do rohamu tu dolok tu daruan, aha pe na cita-cita ni rohamuna marhasil do i. Tongtong ma Tuhan na mamasumasu hita saluhutna, boti ma. Ima tutu. Jadi ala berenami on masuk punguan keluarga besar Panjaitan do, sektor Bengkong dohot Panjaitan seluruh Batam. Jala adong do anggaran ni punguanta angka di ulaon unjuk songon on, baik pe ibebere dohot ibebere. Ala ro do dison ketua ni sektor Bengkong dohot ketua umum Panjaitan seluruh Batam. Ulehon hami partingkian tu hamuna. Mardos roha, sada-sada pe taho dakpota, ala pake cangku ate. Pendek-pendek pe. Mauliate ma di Tuhanta. Marsangap ma Tuhanta di ulaonta di bagasan sadari on. Di berenami. Sahat do gokhonmuna tu tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan Sipatopu na adong di sektor Bengkong Batu Ampar. Siala ni marparbue ni holong diboan hami do songon anggaran dasar sian tonga-tonga ni punguanta. Jala sahat ma tabe na tu hamu, dohot do marlas ni roha di ulaonta di bagasan sadari on. Asa jumpang songon na nidokkon ni natuatua di bere dohot di borunami. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i do di pahompunami. On ma parbue ni holong di parsaoran ni natuatuamuna. Jadi hami ro sian tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan na adong di sektor Bengkong Batu Ampar, na dohot marlas ni roha. Sahat ma tabe na tu hamu, selamat menempuh hidup baru. Jadi asa jumpang songon na nidokkon ni natuatua, giring-giring gosta-gosta tu boras ni singkoru. Hatop hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak nang dohot boru, asa tumbur ni hotang tumbur ni pangkat. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Ima tutu. Pinasahat Ketua Umum Kota Batam. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta di bagas sadari on. Jadi dohononnami ma tong, gokhon do siadopan, joujou do sialusan. Jadi ro do hami amangboru, namboru, i ma gokhonmuna tu punguanta Raja Panjaitan Kota Batam. Jadi sesuai di anggaran dasar, diboan hami do buah parholongan sesuai dengan kesepakatanta na tapatupa di anggaran dasar. Jadi i ma na boi pasahatonnami tu amangboru namborunami, songon i tu pahompunami. Ya, sudah menerima tadi dari pendeta, itulah bekal hidup kalian, pegangan hidup kalian. Kalau ada perselisihan-perselisihan kecil, jangan dibuat itu jadi perselisihan. Kalau boleh, jadi pegangan hidup. Artinya jadi motivasi. Memang hidup ini nggak ada yang tamat. Makanya kalau harapan kami buat pahompu kami, jadilah keluarga yang bahagia. Selamatlah menempuh hidup yang baru. Jadi i ma na boi pasahat hami, pasahat hami ma muse tu abang nami. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu raja ni amangborunami. Gabe, gabe. Dison jongjong do hami na sian tulangmu, bona tulang, tulang rorobot, tulang mangihut, dohot hulahula na maranggi, na mangkalashon las ni rohamuna di bagasan sadari on. Molo dibagi ninna las ni roha i, gabe lam balga do. Alani dohot do hami tulangmuna dohot hulahulamuna mangkalashon las ni rohamuna i. Gabe, tulang. Hubereng hami sian na sogot pardalan ni ulaon, tung denggan situtu do, jala asi roha ni Tuhan, dilean do ari na uli, ari na denggan. Jala hamu pe na mardongan tubu Silitonga. Gabe. Tung mansai uli jala torop do huida hami. Alani balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe marga Silitonga, molo hamu do masipaolooloan. I ma tutu. Tarlumobi di hamuna bere, bere ma hudokkon saonnari. Molo luar annon boi ma jo anggia. Martambatamba do hatuaon di halak naung manjalo ulos pansamot. Bere, nunga dijalo hamu ulos pansamot sian hulahulamuna. Sai tamba ma tutu angka pasupasu na sian Tuhanta sahaphononna tu hamu. Di hamu ito, jangkon hamu ma parumaenmuna on. Sai anggiat ma parumaenmuna on gabe siboan tua di hamu. Alani, lam dilehon Tuhanta ma di hamu hahipason. Ganjang umurmu, ditambai bisuk dohot gogo na sian Ibana i. Asa tio ma inna sumur ganjang aek ni bondar. Sai dilehon Tuhanta ma hamu berenami siganjang umur, huhut sigodang pinompar. I ma tutu. Buat pengantin, ini ompung marga Panjaitan. Nanti tanya Bapak. Ada lagi panjang di sana ompung semua. Famili. Nanti ditanya sama Bapak ya. Itu orang Batak. Kami mengucapkan turut berbahagia dalam menempuh hidup baru. Semoga keluarga kalian, keluarga yang dirahut, yang dihubungkan dengan kasih Tuhan. Asa baen ma inna dangka ni arirang di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. I ma tutu. Dison tulang dohot hulahulamuna mamboan tanda ni holongnami. I ma ulos singkap ni tangiangnami tu Tuhanta na martua Debata. Asa tongtong dipasahat tu hamu pasupasuna marhite ulos na hupasahat hami. Tubu ma inna halosi di tombak ni pintu batu. Hami tulangmuna dohot hulahulamuna do na mangolosi, alai Tuhanta do na mamasumasu. I ma tutu. Di hamu parmusiknami. Santabi ma jo di hamu raja ni tulangnami. Na uli hamu do. Bona tulangnami, tulang rorobotnami, nang songon i hulahula na martinodohon. Rajanami, raja bolon, tung las rohanami di partingkian on mamereng haroromuna saluhutna raja ni tuturnami. Rajanami, raja bolon, molo tung pe annon rajanami tangan na surduk di na laho pasahathon songon parbue ni holongnami, sipalas rohamuna saluhutna raja ni tulangnami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat i na pudung ianggo so palia, ndang sundat i na pasahathon somba tu saluhut raja ni hulahula, nang pe sipasahaton na so sadia. Molo tung pe annon nang dipasahat hamu parbue ni holongnami, surduk tangannami, tung so sadia pe rajanami raja bolon na boi tapasahat hami songon sipalas rohamuna. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, tintin na tinopa, golang do pangarahutna. Otik so sadia pe rajanami raja bolon na boi tarpasahat hami songon parbue ni holongnami tu hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi. Pasahat hami ma tu hamu tulang. Di hamu parmusiknami. Gabe, gabe, gabe. Ison di pihak. Tong tanda ni holongnami tu pahompunami. Baen hamu na ende na alai pangidoannami, unang baen hamu ende sian luar kota ate. Ende molo boi, ende huria i ma baen hamuna, alai antar songon na nangkining i. Nang so hudok judulna parmusiknami, nga diboto ho i ate. Gabe, gabe, gabe. Na uli, baen hamu ma. Olo, olo. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, maka kurelakan namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Ambon, Lomo-lomo ni Tuhan on do age. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Iye. Anggo boru Torus on da age. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan dendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Ya, selamat datang saudara kami dari Lumban Purbatua, Aek Nauli. Thank you. Thank you so much. Hanya satu dalam hatiku, cinta kasihku padamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Oh, Renta, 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 ku sayang padamu. Ayo. Renta, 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 ku cinta padamu. Di ulaonta, di ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Di hamuna saluhutna amangborunami, namborunami, sian tongatonga ni raja ni pamoruonnami, raja i Silitonga. Amangboru, namboru. Dison hami jongjong hulahulamuna marga Nainggolan. Dipatupa hami do dison ulos na ganjang sitorop rambu. Asa marhite pintanami, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas tu joloan on, pininta ni ulaon ni borunami nang helanami. Asa tongtong ma hamu sitorop pinompar. Dohononnami ma songon hata ni na matua i. Asa lomak ma silinjuang, lomak ma so pinaboan. Tu dia pe hamu angka amangborungku dohot namborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan pangamoan. Sahat ma solu, sahat ma tu nogu tu bontean ni Tigaras jala toho ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Tangiangnami tu Tuhan, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Musik. Musik. Iya. Iya, mantap. Raja Silitonga Bona. Hinorhon ni ulaon ni borunami dohot helanami, i ma anakmuna nang parumaennami. Gabe. Parumaenmuna i. Amangboru, namboru, hubereng hami do sada ni rohamuna i. Jumpa ma di hamu songon hata ni na matua i, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma saluhutna raja ni amangborunami raja i Silitonga, gabe, ala tangkas do huida hamu marsipaolooloan. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe hamuna saluhutna raja ni amangborunami nang namborunami mangalangka, tangiangnami tu Tuhan, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu inogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami songon ulos taripar, ulos las ni roha tu hamuna, ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, jala tongtong ma hamu sitorop pinompar. I ma tutu. Musik. Musik. Mangarade ma hamu saluhutna boru, bere nang ibebere nami. Ia, tong ma hita di barisan, unang pola hundul be. Mauliate ma di Amanta pardenggan basa i, di hamuna saluhutna. Amangborunami, namborunami, pamoruon ni amangborunami raja i Silitonga. Gabe tulang. Amangboru, namboru, tangkas songon na binerengmuna, dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite pintanami, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, jala ganjang ma pasupasu ni Debata marhite ulaonta di bagasan sadari on di hamuna saluhutna amangborunami nang namborunami. Asa jumpangan songon pandohan ni na matua i ma hamu. Asa lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Tu dia pe hamuna saluhutna pamoruon ni amangborunami raja i Silitonga mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pangomoan. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras. Toho ma i di rondang ni bulan. Marhite pintanami jala marhite tangiangnami hulahulamuna marga Nainggolan. Anggiat ma nian sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Musik. I ma tutu, musik. Iya. Sahat ma tulang na burju, tu hami parsinabung protokol, nang songon i ketua umum. Si guru, tu jolo guru. Bangkona ma i haroa, dipasupasu Tuhan i angka parbinotoan di hita, dilean di hita angka talenta. Hudai hami jala hupangkilalahon hami do lojamuna i di bagasan sadari on. Di amangborungku parsinabung, di amangborungku protokol, suang songon i ma nang di ketua umummuna. Amangboru na burju, ndang marnaloja hita di na laho mambahen angka na denggan i di tongatonga ni parsaoranta, di tongatonga ni punguan i. Amangboru, dison ro hami marhite ulaon ni borunami naung gabe parumaenmu, anakmu naung gabe helanami, diboan hami dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat marhite pintanami nian angka hulahulamuna marga Nainggolan, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas tu joloan on ditumpahi Amanta na martua Debata, jala marhite tangiangnami, tongtong ma hamu sitorop pinompar sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa jumpa songon hata ni na matua i. Asa ganjang inna aek di bondar, tio aek di sumur. Marhite tangiangnami, tongtong ma hamu saluhutna amangborunami na pinajolo ni raja i Silitonga siganjang umur, jala tongtong hamu sitorop pinompar. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Amangboru, dung hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on, marhite tangiangnami, marhite pintanami, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusiknami, baen hamu musik na hombar tusi. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gabe tulang, gabe. Parjolo ma dohononku tu Tapahinsa hamu amang hata ni hulahula. Ibotongku dohot laengku, sai ganjang ma umurmu lae, dipatulus Tuhanta aha na sinangkap ni rohamuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i tu berengku dohot borungku. Selamat menempuh hidup baru ma di ho bere dohot di ho boru. Sai anggiat ma tutu keluarga na berbahagia keluargamuna, keluarga sitiruon, dan keluarga yang takut akan Tuhan. Nang di ho boru, dohononku do hata saotik. Molo tung pe adong haduan na hurang denggan di parrumatanggaonmuna, unang ma nian tu omak manang tu bapak ho mangalualu. Alai tu jabunta ma ho ro boru da. Molo di jabunta, boru Juntak do ho. Sai tibu ma tutu ho boru, dililit andormu, tubuan anak, tubuan boru na marbisuk. Jadi dohononku ma songon hata situatua. Dangka ni hau dulang binahen panjomuran ni rere. Hot do i boru ni tulang, tung boru ni ise pe dialap bere. I ma tutu. I ma tutu. Pinantik ma inna hujur di topi ni tapian. Tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. I ma tutu. Dangka ni arirang na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so boi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Jadi pinasahat ma tu wilayah sada. Daong antong, ai alana, wilayah sada. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di ulaonta di bagasan sadari on. Di hamu laenami dohot ibotonami. Gabe, gabe tulang. Dison jongjong do hami sian tongatonga ni punguanta, i ma Simanjuntak Sitolu Sada Ina na adong di wilayah sada Batam Timur. I ma na mangadopi gokhon dohot joujoumuna di ulaonta di bagasan sadari on, di naung manjalo pamasumasuon, parbogason, berenami sian tongatongamuna. Dibahen i, dohot do tutu hita saluhutna anggota ni Simanjuntak na adong di wilayah sada, di las ni rohamuna di bagasan sadari on. Jadi, dison pe hami naeng na mewakili punguanta na adong di wilayah sada, molo tung pe songon on di haroronami sian punguanta, uli las ma rohamuna lae dohot ibotongku dison. I ma tutu tulang. Jadi, diboan hami do songon anggaran dasar ni punguanta. Annon pasahatonnami do i tu hamuna. Tung songon dia pe annon anggaran dasar na pinatupa ni punguanta, uli las ma rohamuna. Songon i nang di berenami, tangiangnami saluhutna, sai hatop ma hamu dililiti andormuna, gabe keluarga sitiruon hamu, jala keluarga na boi mambanggahon roha ni natuatua. I ma na boi hupasahat hami sian punguanta wilayah sada Batam Timur. Mauliate. I do, pinasahat ma muse tu si Batam. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, tu ibotonami dohot laenami, ro do gokhonmuna tu hita PCC se-Kota Batam, alani songon pasahathon anggaran hami, dohononnami do hata ni situatua, sititi ma inna sigompa, hotang golang pangarahutna. Tung songon dia pe annon na pasahatnami, sai godang ma pinasuna. I ma tutu. Jadi tu berenami, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate. I do. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison bere dohot boru, ro do hami pasahathon parbue ni holongnami marhitehite ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu, ulos na bidang. Pintapintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata asa ganjang umurmuna tu angka ari na naeng ro. Suang songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna tu angka ari na naeng ro. Jala bidang ma angka pansamotan tu hamuna tu angka ari na naeng ro. Jala dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua. Asa tangke ma inna ulu alang galinggang jala parege. Dipasorangkon Amanta Debata ma di hamu anak partahi ulubalang, suang songon i nang boru parmas dohot pareme. I ma tutu. Asa pangkat ma inna hotang. Laos tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu antong dapotan pansamotan. I ma tutu. Asa sahat ni solu sahat tu labuan, sahat parbue ni holong nami annon hupasahat hami, saluhutna ma hita tong didongani Tuhan. I ma tutu. I ma na boi hupasahat hami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma tutu dipasahat roha nami tu hamu saluhut raja ni hulahula nami, raja i Simanjuntak. Tung mansai las roha nami raja nami di haroromuna. Di na naung pasahathon parbue ni holongmuna hamu, jala pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata, tu beremuna naung manjalo pasupasu parbogason di ari na uli, di ari na denggan on. Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula. Ingot do hami di poda ni natuatua, ndang sundat inna sombaon angka raja ni tutur, nang pe sisombaon sadia. Jala adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat puring anggo so palia. Ndang sundat inna pasahaton somba uhum, sipalas roha ni raja ni tutur, tarlumobi ma hulahula, nang pe sipasahaton na so sadia. Molo tung pe annon raja nami, dung simpul hamu pasahaton parbue ni holongmuna, langsung surduk tangan nami pasahaton songon sipalas rohamuna. Tung sadia pe annon i raja nami na boi tarpatupa hami, lae, laho palashon rohamuna, adong do hata ni natuatua na mandokkon, tintin na tinopa, golang do pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami na boi tarpatupa hami, laho palashon hamuna, laho sombasomba nami tu hamu saluhut raja ni hulahula nami raja Simanjuntak, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu amang boru. Santai ma tu amang tulang. Amang pande nami. Asa hupasahat hami parbue ni holong nami tu bere nami dohot boru nami. Baen ma gondang, adong nangkin sian Batu Aji mandokkon, si boru Toba inna. Baen hamu ma. On do na sampingkon mandokkon i nangkin si boru Toba i. Jalo, jalo, si baen hamu ma. Iyo, jalo. I do. Iye, iye. Gadis Melayu dengan motor bebek, si boru Toba dengan goyang kiri. Aduh seksinya sayang, aduh kerditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan motor bebek, si boru Toba dengan goyang kiri. Aduh seksinya sayang, aduh kerditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. I do buat. Bodi yang indah sayang, berlengkong-lengkong, teramat indah sayang, ditengok-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan motor bebek, si boru Toba dengan goyang kiri. Aduh seksinya sayang, aduh kerditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Elek sabola tortor ni boru Toba, borat tu pudi tahe da pangeolna. Alai hisa do anggo langka ni mata, marinjak-injak songon na marseda. Dao kale do gonting ni inang bao, ai tung tanda do nasida boru Karo. Halak tung gabe pe dohot na mangurut, ai so diingot parmusik na dison. Gadis Melayu dengan motor bebek, si boru Toba dengan goyang kiri. Aduh seksinya sayang, aduh kerditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Asa. goyang, anak Deli goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang sian na marang terbayang-bayang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang sian na marang terbayang-bayang. Dari Belawan sayang ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng dua. Dari Belawan sayang ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng dua. Jadi kawan, jadi kawan, jadi saudara, marilah kita bergandeng tangan. Jadi kawan, jadi kawan, jadi saudara, marilah kita bergandeng tangan. Iya. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang sian na marang terbayang-bayang. Iya. Molo masihol, oh, hasian. Jadi dison pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, suang songon i nang ulos na bidang. Gabe, raja nami. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa ganjang umur ni berenami dohot borunami tu angka ari na naeng ro. Jala torop pinompar ni nasida. Jala bidang angka pansamotan di nasida tu angka ari na naeng ro. Di berenami dohot di borunami, nang suang songon i nang pamoruonnami marga Silitonga pe. Nangkaning nunga dipasahat na marholong ni roha tu hamuna saluhutna, tarlumobi ma berenami dohot borunami, angka hata pasu jala hata poda. Alai saluhutna i di tonga ni alaman do i dipasahat. Asa hot berenami on dohot borunami on tu bagasna, asa hot dijunjung nasida saluhutna pasupasu i, jala hot nang di pandirion ni nasida tu angka ari na naeng ro. Alani i amangboru, asa dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua, molo tung pe mardomu sirang hita annon sian inganan on, dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua, napuran tanotano ma rangging masironggoman, badanta padaodao tondinta i ma tongtong amangboru marsigomgoman. Emma tutu. Suang songon i ma nang berenami dohot borunami, sai keluarga sitiruon ma i di tongatonganta, suang songon i nang di jolo ni Tuhan. Alani i, pandenami, asa hupasahat hami ulos panogu jala toguonnami ma berenami dohot borunami tu bagas ni nasida. Alani i baen damang ma musik na hombar tusi.